Hangi teşhisle yattınız? Daha önceden bir TBC falan geçirmiştim. Yıllardır tedavi Tamam. oldum, kurtuldum, yattım. Şimdi tekrar yattım göğüs ağrısıyla, baş dönmesiyle. Ama 2 paket sigara içiyordum. Şimdi bu sigarayı ben günde 3, yani bir anı atamıyorsun zaten, beyninden atamıyorsun. 2 tane 3 tane içsem benim için tehlikesi var mı yok mu? Daha 48 yaşındayız. Şimdi daha evvel tüberküloz hastalığı geçirmişsiniz ve sigara içmeye devam ettiğiniz için tabii ki riski var. Muhtemelen tüberküloz bronşektazi dediğimiz bir sekelle iyileşmiş hastamızda ve bundan dolayı da öksürükleri ve göğüs ağrıları oluyor. Sigarayı mutlaka bırakması gerekiyor. Sigaranın 2 taneninle bir paket sigaranın 3 taneyle bir paket içmenin arasında çok fazla fark yok. Mutlak surette sigarayı bırakmanız gerekiyor. Sigarayı bıraktığınız günden itibaren sizin sigaranın yaptığı akciğerdeki etkilere ve risklere her geçen gün azalıyor. Sigarasız kaldığınız her gün sizi akciğerlerinizin yenilenmesinde yardımcı oluyor. Onun Çok için teşekkür mutlak surette sigarayı bırakmanız gerekiyor. Çok yeterli hocam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, sağ olun hocam. Hocam devam edelim. Kronikte kalmıştık. Tiplerinde. Akut, subakut ve kronik dedik. Eğer öksürük 3 haftalık süre içerisindeyse, 3 hafta sürmüşse biz buna akut öksürük diyoruz. 3 ila 8 hafta arasında devam etmişse, yani 2 aya kadar olan öksürüklerde subakut öksürük diyoruz. 2 ayı, 8 haftayı geçmiş, yani 2 ayı geçmiş olan öksürükleri ise kronik öksürük olarak değerlendiriyoruz. Akut ve subakut öksürük her zaman bizim karşılaştığımız, genellikle de kolaylıkla çözebildiğimiz tablolar. Akut öksürük genellikle kış aylarında ortaya çıkıyor. Virüslerin sebep olduğu soğuk algınlığı, nezle en sık sebebi oluyor. Bunun dışında zatüreler de ortaya olabiliyor. Bizim pulmoner emboli dediğimiz kalpten akciğerin damarına pıhtı attığı durumlarda ortaya çıkabiliyor. Tüberkülozda olabiliyor, veremlerde ortaya çıkabiliyor. Subakut öksürük ise enfeksiyon ve enfeksiyon dışı olabilir, kalp yetmezliklerinde olabilir, bronşektazilerde olabilir, toksik gaz inhalasyonlarında olabilir. Bunlarda biz genellikle sorunu kolay halledebiliyoruz. Bazen özellikle gripal enfeksiyondan sonra post infeksiyöz öksürük dediğimiz bizim grip oluyor insanlar ama öksürükleri bir türlü geçmiyor. Öksürükle, kuru öksürükle geliyorlar ve bunlarda biz sorduğumuzda kısa bir süre önce gripal enfeksiyon, nezle olduklarını ifade ediyorlar. Bu durumlarda bu enfeksiyonlardan, viral enfeksiyonlardan sonra öksürük 6-7 haftaya kadar uzayabiliyor. Ancak 8 haftayı geçiyorsa öksürük, o zaman biz buna kronik öksürük diyoruz. Kronik öksürük bizi gerçekten yoran, hastayı da çok yoran, bazı durumlarda da hiçbir sebebe ulaşamadığımız öksürük tablosu oluyor. Nasıl yani hocam? Biz öksürükle geldikten sonra eğer 8 haftayı geçmişse biz buna kronik öksürük diyoruz. Sigara içimi yoksa, ACE inhibitörü dediğimiz tansiyon ilaçlarını kullanmıyorsa bundan sonraki aşamada biz akciğer filmi çekiyoruz hastaya. Akciğer filminde, bizim için akciğer filmi öksürük teşhisine gitmekte, etiyolojisine gitmekte en önemli tanı aracı. Akciğer filmini çektirdiğimizde akciğerde bir normalden olmaması gereken patolojik bir durum varsa bu bizim için rahatlatıyor, içimizi rahatlatıyor. Çünkü öksürüğün sebebini tespit ediyoruz orada, buluyoruz. Bu bir zatürre olabilir, tüberküloz olabilir, bir akciğer kanserine bağlı olabilir, bir kitle olabilir. Bu bizi hemen teşhisi daha kuvvetlendirmeye ve tedaviye yönetiyor. Süreci hızlandırıyor Evet, anladığım kadarıyla. burada bir sıkıntı yok. Ancak bu kriterleri olan, yani sigara içmiyor, ACE inhibitör dediğimiz tansiyon ilacı kullanmıyor ve de çekilen akciğer grafisi normalse bu bize sıkıntı yaratıyor. Hocam çok güzel, devam edeceğiz ama kısa bir aramız var müsaadenizle. Evet sevgili seyirciler, aranın ardından tekrar birlikte olacağız. Özel Medikabil Hastanesi'nin sunduğu Olay Sağlık Kuşağı devam edecek.